kore lawiny radio kato ki acel not aryo Meg FM wi bula dok watiyo kwede me jolo ludito ma nongo wan watye kwedgi i jubwa me tekwaro kare ki kare ki i Radio Mega. Tekwaro. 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 Tekwaro i radio ni. Acel me aryo, Mega Farmer, ngec maber loyo ducu. Yomo cwiny ma mwonya atika. Yub man lakeli aye GoTv Uganda. Stay connected to GoTv Plus at 33,000 shillings for more magic and catch Uganda's best shows on Pearl Magic Prime channel 303. Dial star 206 hash or download the My GoTv app to pay today. GoTv Uganda. Love it! GoTv Uganda is regulated by UCC. UCCA doro ticce pa GoTv lawiny vedio dok gin aye giculo pi yubwa me tekwaro. Ento i cawa man jo ma culo pire cabun ma moko umo giteno kwot ki MTN. Lawiny vedio iye kwany kare man ajol. Ladit Okello John Samuel en tye personal assistant pa Rwot Onen David Acana me aryo, Rwot pa Yer, lawi Rwodi Acholi ma en Ladit Okello John Samuel tye kwedwa i studio. Apwoyi tutwal bino. Pwoyo kato mwaka manyen. Ber amito kwanyo kare me miyo pwoc madit tutwal bot ladit Olara Samuel kacel ki lamera Cora. An amito ami pwoc botwu ki lutic me radio mega ko ducu ki wun jo mukene ma kono tye ka winyowa acwali ducu ma gitye ka winyowa, an amito miyo pwoc madit tutwal botwu, ki dong amito miyo pwoc me kato mwaka maber. Alego bene ni mwaka-ni pwoyo obed mwaka atamo man aye lok ma atamo ni kong ami macek. An apwoyo. Apwoyo tutwal. Apwoyo matek adada bino i nino ma tinni nywakone kedwa yubwa me tekwaro. Lawiny radio, tinni-ni wamito neno tutwalle lukwaro. Wamito neno meno pa ker kwaro kit ma onongo wabicako neno ki kit ma onongo Acholi rukke kwede, ruk me Acholi kikome-ni, kit ma onongo Acholi rukke kwede ki dong i kom ruk eno-ni ngo kikome ma ocito balle oweko ruk jwi nongo dano tye ka kok iye kit ma Acholi rukke kwede. Meno aye gin ma wamito nenone i nino ma tye ni yub ma me tekwaro pwod tutwal bino. Ladit Samuel, wacit wanen ruk Acholi kikome onongo bedo nining ka iwaco ni ruk kwaro? Ber ladit Olara, atamo amito miyo pwoc dok kong. Pe ibedo agudo microphone ne, wor. Amito ami pwoc pi kodi lok ma in ikelo i kit me tekwaro ma kwake ki lok me ruk. Amiti ka adok angec manok. Ka in ineno i kare macon ma kit ma wan wabedo ka winyone kwede ni ruk i kare macon onongo pol dano gitweyo laa, mon gitweyo ceno meno i kit me tekwaro macon ento oa ki kunu bongo ocako bino. In inongo dano pol kare ma kiruko bongo man kilwongo ni curual macek meno pa lutino awobe nyo co giruko curual macek mon gudonyo ka ruko kiteitei ma ni enoni mon wa ki lutino anyira obino nongo obino ki mege Dano ocako ruko long ki curual macek. Lutino anyira kodi ruk moni ma kilwongo ni maxi ocako bino, mon ocako ruko gomaci. Meno ene ruk ma dong i kit me tekwaro nyuto ni eno ruk maber, ruk ma nongo woro tye iye. Pingo oweko kineno ni ruk eno ruk maber? Pien enoni nyuto ni pat kom komi mukene calo pwoni pe onen, nongo bongo ca omoko maber. Pa mon nongo en gomaci, nongo en giteitei nongo oumo maber ma nen ka dako oruko nyo nyako oruko ci gineno dano ni tye ka ruko ruk maber adada. Co bene dong obino pol kare. Inongo ni meno en long ene nongo oumo pwonyo bene nongo ruk tye maber ma dong komiti aye ruk en aye ruk me tekwaro ma kineno ni ma pire tek ma dong dano opwoyo nongo tii kwede. Ento ka ineno kombeddi pingo weko wabino i lok me ruk i kit me tekwaro? Pien neno tye ni bulu kombeddi gin odonyo ka ruko ruk mukene ma dong pe rwatte ma pe kelo woro ma pe bene iromo neno ni ruka kumeno poyo bulu oruki. Ka in ineno lutino anyira gin cito i long ma nongo gutwere ki long ma nongo eno ni i kit me tekwaro naka yang con ni con onongo ruk me long peke bot mon nyo pe bot lutino anyira. Lutino awobe koni in ineno long mogo ma giwaco ni kilwongo kombeddi ni damage ma li eno ni i kare macon peke pien iruk kit ma dong iruko polle me nyuto deyo ento kombeddi dong in ineno ka pa lutino awobe mukene dong giruko long wa i wi duc ma dong pe rwatte kiyuro oko bino oko piny kimito bene wa kon be dong kinen ma li eno ni cik me tekwaro dong pe ye pien opwoyo igwok komi wek dano pe obed ka nenone ata ata ento kombeddi pa lutino awobe me kare-ni dong gitye ka timo jami ma pe rwatte. A Lutino anyira kono, lutino anyira bene onongo pwoyo gin gunen ni kiteitei ma nongo kikwoyo maber onyo maxi ma kikwoyo maber ma pwoyo puni pe onen pien neno puni mukene bene nongo kiruko kiteitei mogo ma nongo kingwero oko wa i wi duc ma nongo dong pe nen maber ma ka dong ogungo dong in tung ineno pat kom dano oko. Ma eno ni i kit me tekwaro cik pe ye ni gin eno otimme ka meno. Ci oweko ka inen wan okwanyo kare me bino ka miyo ngec-ci eni bot wun lwak, walego wun bene wukonywa, wun ma makato wun jo ma wutye i kin gang ma wun wuwinyo redio. Pire tek twatwal wek wanong yo me yubo litinowa wek gucak bino ki ruk maber, wek woro obed tye, wek jami ducu ma kitimo kitim ma lube ki kit woro me tekwaro ki kit ma tekwaro gwoko ki kwo pa danogi. Pien eni tye yo acel me neno ni latin odongo maber, yo acel me neno ni nyako woro obedo tye i kome, pwonyo woto maber, pien man eni pwony wek diki man ka en nongo me cito i pacone, ocit i paco ma kun en ngeyo ni kare bibedo tye ma dok en binongo lutino dok en bene bimedde ki pwonyo lutino ma kwake ki lok ma koni wan watye ka loko-ni. Kakare, wabimedde ki ka kenyo kikome i nge kwena macego cego me cato wil man Radio Mega dok i yubwa me tekwaro. Myero, ceng tye ka wangi, itye myero kwe komi ki gin mo mangic, gin amata acel keken ma romo gonyo komi, kweyo komi, iwinyo agonya, en aye Sprite. Nong Sprite mangic wek orwo oket, iwiny agonya, obed maber. Pe tye gin amata keken, tye lagam pi lyeto piny. Tekwaro. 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 Tekwaro i redio ni. Acel ngut aryo Mega Fama, ngec maber loyo ducu. Yomo cwiny ma mwonya atika. Yub man lakelle aye GOtv Uganda. Stay connected to GOtv Plus at 33,000 shillings for more magic and catch Uganda's best shows on Pearl Magic Prime channel 303. Dial star 206 hash or download the My GOtv app to pay today. GOtv Uganda. Love it! GOtv Uganda is regulated by UCC. Kakare winy radio onongo angolo dog ladit Okello John Samuel ka ma tye kwedwa i studio dok watye ka neno lok kom rok kwara. Ajolo odoco. Ya ber, atamo ni an atye ka medde ki tito lok ma kwake ki kit me ruk. Ci oweko ineno macalo kit apwoyo litino gukwo kwede, kit apwoyo litino anyira ki litino awobe gunen, gunyut deyo i kit me tekwaro, kit me ruk. Pire tek tutwal pien ni enoni ka ce inen gin winyo ce gitiyo kwede doko ni eni kelo alokaloka i kit me tekwaro dok bene kelo alokaloka me nyuto deyo pa latin nyako li enoni ki awobi li enoni en gin ma gitye ka timo ni dong tye ka luko cik ma kwake i kit me tekwaro ma kwake i kit me woro weki pat komgi pe obed ka nen atata pien ka in. ineno kit ma rukke ni girukke kwede, in ineno ci iwaci aa man dong to pinye dong tye. Weko meno wa obedo tutwal kacel ki luloc me Radio Mega ni olo pwoy tin wan wakati wek walok lok i eno ni wami kwena wa wek ka ce dano winyo giromo tic kwede wek olok kwo pa dano pien alokaloka ni eni pire tek tutwal. Ka dong in ibedo ma dong pe inen calo dano ma tye ki woro, ma kineni calo latin ma dong oballe, kineni calo latin ma dong pe ngeyo kome, kineni calo latin-ni eni dong nen calo pe winyo lok, ci nongo enoni nongo dong konyi doko odoko pekere i kin dano ma nongo gitye ka bedo ma ni in ibedo i kingi. Ki dong pe eno keken, pien gin kweyo jami-ni eni weng ma ineno wan oloko-ni, waloko wek wami ngec eni wek wuyub ber bedo, yubu ber bedo ma i kin gang, yubu ber bedo ki wadi, yubu ber bedo ki jo jo ducu ma nongo lurem, jo ma nongo wun wubedo kwedgi, pien tek bedo yub me ruki tye maber, in ineno bene alokaloka bedo tye, latin langadi kome dong kwone olokkeo, pien nongo in iwinyo lok. Ento ka kiloko, ce in pe ilokke, ce pe bene iwinyo gin ma kiloko, enoni nyuto kiwaco ni kit latinni eni dong kite eno. Ka iwaco dong kite eno, nongo cwiny dano weng dong oa ki i komi, pien iwaco woroni pe. Ci namba acel, ka latin ma wor, ka kiloko gin moni, ka iwaco icoko ne a ngat inyere, en enoni ce en owinyo, oloko kwone, en iwaco latin ni eno latin ma kwiri, latin ma bene bitelo paco. Meno dok madok i kom roki. Ka in ineno bene wa kit wa jo madongo, tye jo mukene ma ka dong orukke bene pe dong nyuto woro ki latin. Pien rukke keken nen latin neno ci mukene waco ah ca okene en kit kit ruk dong eno. Ento nongo in bene macalo dano madit pwoyo inyut rukki ma nyutte ki woro kono in imego kono in won gang. En jami eni weng pwonye pe obedo i kinwa. Ci kweni ka wan watye ka loko lok ma kwako i lok me rwogi, nongo watye ka kwako dano ducu. Ento dwonge tutwal pi awobe ki winyo abedo akwano jami ma pigi tego ki anyera. A Ka in ineno nyako orukke ma nyako tye ka wot, ma nongo orukke oruk maber, bene tuk ineno ni a nya pa ngati eni dano ma kwiri, nya pa ngati eni dano ma olo pwony oromo maber. Pien pwony en ma giwaco ni ba, ka in iwinyo lok pa lanyodini, en dong pwony eno. Pien ka pe iwinyo lok pa lanyodi, lanyodi loko lok moni, in doki itimo gin mapat ki gin ma lanyodi owaco, eni ka ma kineno ni in pe itye dano ma wor, eni ka ma kineno ni in dano ma pe iwinyo pwony, eni ka ma kineno ni in ngat ma dong oding. Ci dong i diro eni, i agikkine dano cako wekio mukene i agikkine dong in ipo ni kwoni dong oballe kiti enoni. Ento ka iwinyo lok, pien dano nino ducu kwo pa dano yubbe ka ce ngat enoni winyo lok. Ka ngat ka giwaco ni nye pe etim gin eni, en tim winyo gin na pe timo gin na kijuke iye. Enoni nongo dano ma winyo lok ci kwo pa in bulu bene tye ki lokke bedo maber. Ci weko ka kombeddi winyo wan watye ka loko lok eni, watye ka loko lok nongo waneno jami maraco tye ka timme ci nongo cwinywa cwer macalo makato macalo ker kwaro Acholi pien eni ka in ineno tic matek tutwal tye bot wan ker kwaro Acholi ci weko wanongo ni pore tutwal pwod waloki wami ngec bot dano wek dano bene guniang ni wan macalo ker kwaro Acholi watye ka tic watye ka miyo tam watye ka pe waweko lwakwa ata watye ka minigi ngec kit ma pwoyo gin okwo kwede pien dano gire Kare kare wa ibed ka pwonyo dano pe romo ci dong kite dano ka dong odoko dit dong iwaco aa ngati dong dano madit olo tye jami mukene ma roce ci bene ka iwaco ci ci en dano eno ni tire. Magi gin kwer jami ma atamo ni opwoyo an abin wek anywak kwedwu wun lwaki wek ka mogo tye ma ca okene Wun bene wuneno ma i kin gang kunnu, bene wun wumiyo tamwu, pien nywako tam pire tek twatwal. An pe aromo waci angeyo jami weng, en mukene ma wun bene wumiyo tamwu-ni, eno-ni konyowa macalo ker kwaro Acholi me dire, pien awaco ni nen ni gin ma komedi wan dong i mwaka-ni gin ma wacako eni tic, dano weng pe oket wigi i tic maber ki ribbe ki mar. Mare ki genne i kin weki wailu wapwonyu lwakwa ma tye i kin gang, wailu te ker wek ker obed maber. Ka atye loko man, nongo kwena ne ni bene tye ka cito bot rwodi ducu me i Acholi ma pire tek ni wanenu tic, waribbe wunu i tic wek tic owot maber. Atamo wiye wiye gin ma aromo waco kong kombeddi en, an apwoyo. Apwoyo tutwal ento ladit Samuel ngo ma olokke weko ruk mere ocako lokke? I kit kwo ka ineno, anene iwinyo an acako kelo lok ma kwakke i kare ma nongo dano giruko laa ki ceno. Ci ingeyo kare ma dong muno obino, muno dong ocako loko kwo pa dano, gucako nyuto ni bongo tye pire tek, oweko dong ka ma ruk pa dano dong ocako bino i lok me bongo, me ruko bongo. Meno aye alokaloka ma ocako timme eno, pien i kare ca nongo kit ma ludito wacciwa, kit ma ludito miniwa ki ngec, waci nongo dano girii ki laa, ma bene buto en ma dano buto-ni, nongo ibuto i laa odwel, romo bedo odwel dyang, an bene abuto i odwel, meno jami ma an bene amoko ni jami ma nongo timme. Ci onongo kibuto mukene i odwel, ci dong en laa eno-ni eni polle kinyongo, kinyongo dong gitweyo. Kare macon dong kite kibene waco ni kitimo ka meno. Ci oweko alokaloka obino, kare ma dong muno obino, muno dong ocako kelo en gin kwer jami calo bongogi, jami mabeco dong oweko dano dong ocako ngo, ocako duyo ruk me bongo. Now, ka dong obino, pingo kombeddi dong lutino ocito dong ka alokaloka mukene dong ocako bino dong ka cito ka ruko jami ma dong pwod pe kiruk ma watye ka lok iye ni. Eno ni. Ka in ineno, muno pol kare gin tiyo jamigi kunnu, gin dong gicwalo. Ka dong dano dong oneno, dano dong pote iye, ci weko legana tye ni en kadi bed nongo muno ocwalo, en gin kweri kono lok me damage gi, kono lok man me bongo ma kigero macek, pien meno ruk pa muno. Muno gire pe giparo. Ento macalo mwa i kit me tekwaro, waneno ni pe rwatte, pien tekwaro pa cwali ka in ineno, deyo tye iye, Lonyo bene tye i tekwaro, pien jami mabeco tye i tekwaro pa Acholi. Ka in ineno o, ka in iwoto, kekette in iwoto cito i Uganda kany, myel ma dano myelo eni, tekwaro Acholi myelo maber loyo kaka mo keken i Uganda kany. En labo man pud wan ocito i gine, wacito i Shire i Kenya kaca. Ka in ineno myel ma kimyelo kunnu, lok man me piny luo, in inongo ni myel pa Acholi, bwola, larakaraka ki ngoni, myel me deyo adada. Ka in ineno ruk mukene, myel mukene mukene calo lobo mukene ma myel mukene bene pyeo apyeya ma bene onongo pe nen mamit. Ci oweko tekwaro pa Acholi tye ki jami ma pigi tego dok bene tye ki lonyo ma pire tek romo bedo i kit me tekwaro. Pien en myel gini eno ni lonyo dong eno. Inongo ni tekwaro kita cam ma Acholi camo meno dong lonyo pa Acholi pien camme weng mit. Jami weng ma gitimo i kit me tekwaro. Ci weko jami ni egini weng obino oballe pi lok me poro tekwaro pa moni en oweko okelo peko. Ma wan watye iye-ni. Ento ka ikit gin ma pire tek calo lok me bongo-ni, gin onyuto wawaco ni bongo ruk ma kiruko ento tye makcigi, gomacigi, kiteiteyigi, ento jami ma pigi tego-ni en aye nongo pwoyo kicung iye pien ruk maber ma kelo deyo ki long ma nongo tye kikwoyo ma tye maber ento ni en aye pigi tego. Ento weko kombeddi bene nongo ni long dong bino ki awobe ma dong giwaco damage nongo conge ni eni weng dong tye nono. A Inongo ni ka dong pwoyo kite bed ni coyone tye nono, pwoyo ki ruk maber. Ento inongo ni ruk moni dong tye ki ruko ma dong yure o, weko dong wi dudi neno ka maleng. Nongo ma nyuti pon ma in iruko dong neno ene aye pe ber pien pon ma in iruko ni meno bongo ma dong tye ka ma pwoyo ki wor pe obed te neno atata. So meno aye timo ni pigi tego wek ami wun wunge ka ma alokaloka tye ka bino iye. Macalo ker kwaro kono, watye timo ngo? Macalo ker kwaro, pol kare gin ma amito waco eni ni, ngec ma wan watye ka miyo i lok mo keken ma wan wacito ka lok ki lwak, wan waloko lok me rukke enoni. Wamiyo ni jami enoni pwoyo lutino awobe pe gutim, pe guruk ruk ata ata, lok man me damage, kono lok man ma kiweko dud dano neno, lutino anyira ma nongo kiweko opwonne ni neno, enoni wawaco, wanongo ni enoni pe pore pien tye ka balo kwo pa dano. Ma ka in ineno calo lutino anyira ka in dong ineno ka orukke ruk mogo ma ca okene in ineno kadi bed dong miti ni mo pe mukene kelo miti o ento weko iwinyo mukene mak mogo tye ni kimako nyako moni o tyen awobe gire mukene ma tye lubwome ne romo timo neno ni ci nongo guneno ni rukke eni pe rwatte pien nongo kelo miti i komgi ento weko macalo. te ker kwaro Acholi wan watye nongo ni eni pe ber, pe pore opwoc ki nong yo me miyo ngec bot lutino bulu wek gulok kit me ruk ki mi ngec ki Acholi gin wa ludito wek ki nen ni ruk ka ibicito ka bot lawoti mo nyo ibikato woko pe irukke maber. Man aye tam ma ker kwaro tye ka nenone. Apwoyo tutwal. Lawiny radio Ibinywako kedwa i namba cimwa ducu ma tye twolo ma lubbe ki lok kom ruk me Acholi kikome weko macon ma i kom kare peke ento ruk o maber ma nongo ka ikato wang dano ni mit ma dok pe dano dok pe bedo ka lok ki cen ma ka ikato gwok omyero kilok maber ento pe marac. Man Radio Mega namba cimwa tye 0 3 4 3 Aryo aryo abwot abicel aboro acel, not angwen abiro acel, abicel abicel not not angwen adek. Ki dong Airtel tye not abiro abic abiro aboro abiro adek abiro not angwen, pa mege bene tye not abiro aboro adek aboro abongwen adek abiro not angwen wek nongo oluto in bene inywak kedwa. Man ducu i yo nge kwena macego cego me cato wil. Hey yo check this Live life to the fullest live on the edge Blast Refresh your reason free your vibes Blast Can't hold me back or keep me down Blast Can't hold me back. Lok gin malam odok gin ma bwome tye lamak pi lukwo me ngeyo jami manyen. Pil kit amata Mega Blast Citrus manyen adada ma opong ki moc mucungwa ma kwir mamit. Mega Blast, live free, live bold. Mega Blast. Pe angeyo kit me pwony, ento dek i wiya. Itwero kono mina capat mo manok adok kwede ka? Sara, Richard, gutumo weng. Dano weng ma gubino kany gubedo ka camo capat ki kwon wunga keken tini-ni. Cuka, kadi wa kwone weng anongo mit ata. Iwilo moko man ki kwec. Supreme Flour bino ma nongo tye moko wunga kacel ki ngano mit. Moc cam ma iye tye lamal dok bene tye me yot kom atir atir pien ni tye ma ludiro gulwongo ni moc cam abongwen mapat pat tye iye man vitamins kacel ki minerals. Nywange oyot dok bene weko itiyo ki moo manok weko itedo mugati madwong i cawa manok keken. Nong moko Supreme Flour i supermarkets kacel ki dukan i but kabedo mapat pat i lobo man. Supreme Flour luyubone aye Mandela Millers ma nonge i Busega Roundabout i Masaka Road. Man tye jami ma a ki bot Mandela Group. Kakare luwiny vedio meno kwena macego cego me cato wil namba cim tutwale i not adek abongwen adek aryo aryo aboro abicel aboro acel not angwen abiro acel abicel abicel not not angwen adek Radio Mega Hello Hello Ayo, Hmm. an ladit mo Eugenio ma atye i Lawinyagega. Lok adok kom go. Tutwal ma en tye i studio kenyo. Pien ni kit ma en obedo ka tito ada yam macon onongo ruk tye mabeco ma onongo bene woro. Kadi wa i kare ca ma onongo dano ruko laa ki onongo giruko ceno. Ceno-ni bene onongo megiwa bene tye ki lakom lee ma kilwongo ni bwome ma kadi ki i kare ma onongo gin gitye ki ruk Gin pe giromo ngeyo ni ngat mego-ni tye ki ruk, ci onongo gigwokke bene maber. Ento dong i kare ma otyeno anyim-anyim, onongo ruk obino maber. Ata wun wungeyo kare pa anyira giruko bongo ma kilwongo ni cadada, ma bongone nongo lac, ma nongo tye bene nyuto woro maber ki dano. Ento kare meno, Ruk mukene dong pe bino maber tutwal pien pe nyuto woro bot lunyodo, pe nyuto woro bot ludito mukene ma myero in imi woro botgi. Ee, dong tye waco lok manonok dok i kom lok madok kom laa. Laa bene onongo yam macon. Ka kilwongo ni laa, tyen lokke ni laco. Ka kilwongo ni cik, nongo kilwongo dako. Pien kit ma yam Acholi macon waco kwede ni, Laa kobo dok tungi dok tungi, ento laco ka kobo cito ka cat cito ka cat. Me eno bene wawinyo bene Acholi ma waco ni, Wan cik acel, ento laa patpat. Man kono obedo ni lutino pe gingeyo pien laa tyen lokke ni wego tye ka obed ki mon aryo mo onywal ka ca obino onywal ki laco ni eni nyo onywal. bedo ber. Ci dong bene alego en jo atyero ni myero gumedde ki pwonyo lutinowa wek gumedde ki lakodi ruk ma kombeddi gin gukato ma ruk maboco maber ma miyo woro. Ka man apwoyo matek tutwal, pwoyo matek. Pwoyo tutwal Mzee, pwoyo matek winyo mega man radio mega lawiny radio. Hello. Wapwoyo bene. Wajoli. Pwoyo tutwal. Mega. Hello. Hello. Aboda wapwoyo goyo cim. Ber, wapwoyo matek tutwal bene. Kakare, lain me cim ma megwa pud tye twolo, pud watwero winyo ki boti wek me nywak kedwa bedo neno lok kom ruk kit ma dong tye kwede. Hello. Wapwoyo goyo cim. Waco maber, in kono? Pwoyo matek. Ber, wapwoyo matek tutwal. Hello. Wapwoyo goyo cim. Ber. Wuo wa joli. Ber, Pwoyo wapwoyo tutwal. matek. Namba cim ma pud tutwal iromo nywakone kedwa i not adek abongwen adek aryo aryo aboro abicel aboro acel not angwen abiro acel abicel abicel not not angwen adek i yubwa me tekwaro. Hello. Wapwoyo goyo cim. Ber. Wajoli David. Mm. Ber, wapwoyo matek tutwal. Opwoyi bene. Mega FM hello. Hello. Can we go Pe to go Bob cim pedi already? bok iyo. Hello. Wajolo ni ba. Ber. Wapwoyo matek tutwal mego Alice Okera. Kakare man Radio Mega lawiny radio yubwa me tekwaro. Hello. Hello. Dir ki nget radio ni. Hello. Hello. Ka igoyo cim tim ber idyere ki nget radio. Hello. Wapwoyo goyo cim. Ber man ngani? Wajoli, wajoli. Ber. Ber, wapwoyo tutwal. Wapwoyo bene wek wadok cen bot ladit Okello John Samuel ta en tye personal assistant pa Rwot Onen David Acana me Ariolo Rwod Acholi dok Rwot pa Jira. Nen calo wek wane nene ma pud pe odok bot ladit mega. Ber, wapwoyo bene. Mm. ni ngo lacek kingeyo ma alego tekwaro na matek Pwoyo tutwal, pwoyo labaya. Wadong wadok cen bot ladit Okello John Samuel. Ya, ber ber tutwal omera ma koni tye ka dorowa ki dong wun lwak ma koni wun wumiyo tamwu. An apwoyo tutwal ajolo tamwu ni weng pien tam ene tam maber. Wun wungeyo ni tekwaro tiyo ki lwak. Wek nino ducu an awaco ni, ka itye ki lokki o i tekwaro, o botwa, ci in inongo ngec matut. Pien ca okene in iwinyo tekwaro acwali, tekwaro acwali, ento nongo pe iniang ngo ma kitye ka timone ki i tekwaro kunnu. Weko jo mukene giloko lok mukene i kom tekwaro nongo pe guniang, ma an nino ducu awaco gitimigi kica. In ibin ci iniang ci inge ker kwaro timo ngo, ber pa ker kwaro ngo, tammi macalo in kono imito ker kwaro tim ngo, egoni pigi tego tutwal nyuto ni nongo watye ka wot kacelo. Pi man amito ni mwaka ni eni alego wun lwak ka mo ma ngat acel acel tamo ni en emi tamme, in io i ker kwaro mi tammi ka ma in ineno gwoki Pe tye ka wot aber, mi tammi weke warib wunu tam wek wawot wunu acel, pien ker kwaro eni tye pi wan weng, eh, lawi rwodi tye pi wan weng, ci ber ka ma in tammi ineno ni pwoyo oo bot lawi rwodi weke kinen ni kitiyo iye. Alego ni opwoyo in iwek tammi obed twolo, obed ayaba agonya iye, pe dok tye diya mo iye. In io, io botwa, in bene imiyo tammi, wamini kare ma nongo itye free. Ka ineno dul dano ma gicito kunnu i lok me riyo tal ma wakonyogi, awobi wabedo ki dul dano madwong ata i ker kwaro. Nino ducu nongo dano tye ka bino, nino ducu nongo an atye ka nongo cim mapat pat ma kwake ki peko ma nongo tye ka ma pwoyo ki kony, ka ma pwoyo ki rii tal, egini weng watye ka timone. Man aye lok ma pire tek ma atamo ni pol wun wunge pien ker kwaro tye en acel acel keken wi got ki opic wa mukene tye i Kitgum tye bene i ker kwaro mukene tye to wanongo tam mukene ma nongo dano gicobo kunu ci lega latin waribo wunu cingwa kit iwinyo awaca ni lok mukene ma bino ki tenge ma nongo pe rwatte kit me cik me tekwaro ni wan pe wamito ni poi ibed ka gene Kibed ka jolone, pien eno ni mukene lok ma nongo poko dano, wan pe wamito. Ker kwaro tye acel, opic bene tye acel. Man aye neno tam ma anongo ni pwoya ni wun lwak wuwiny, ki dong wamiti waribbe wunu wek wanenu ni watye ka wot acel, wanenu ni wakonnye wunu. Ka ma peko mo tye bot ngat-ti, kirib cing. Man eni pire tek tek tutwal kite i gang pa ngat acel acel, kite i ot pa laco ki dako, pien ka ineno Nino ducu awaco i cawa me riyo tal-li opwoyo gin acel ma pire tek ma gen ki ribbe pwoyo obed tye i ot. Ci wunongo ni wutyeko mukene loko ken kekenwu. Man aye gin ma atamo ni pwoyo awaci ki wun macalo wuwiny redio, wun lwak ma wutye woko kunnu, wuket lok wale lok me ruko calo gin ma pire tek. Ki dong amito bene awaci manok ni kombeddi Ker Kwaro tye ka tic maber. Wan ocito i Kenya, wacito waribbe ki jo me gere piny luo. Wun wuneno ngo mutimme kunnu. Lawor man nen wacito kacokke ma wabedo i Kampala kany. Wun wuneno me dila bene kimiyo ki lawil rwedi pi tic maber ma opic pa jo me Ministry of Gender olwongowa. Jami owoto maber, olwongo rwedi me Uganda weng madongo. Ci enoni jami ma pigi tego ma nyuto tic tye matek. Watye ka pilo wiwu wun Acholi ci pe wamito ni lok mukene dok obin ka nywenowa. Gin ma awecciwu en ni wek wunge bene ni opic pa Ker Kwaro tye wi got-ti, opic pa Ker Kwaro tye Kitgum. Man aye gin ma amito ni wun lwak bene wunge pien ca okene atemo winyo ni opic okene onongo dok tye ka mogo ma kiketo ento onongo pe pe ento opwoyo kinge ni wan watye ka tic wacel ape ki lok mapol. An apwoyo. Apwoyo, apwoyo tutwal lok mukene ni Wuneno kit me tyekone macalo ker kwaro ma pire tek, miyo tic ma atir ma pire tek bot lwak ma otelogi. Obedo tekwaro ki acel not aryo Meg FM Lawiny Radio bidwogo boti wa i ceng angwen aye yubwa me tekwaro dwogo kwede bot in. Yewa dwok pwoc madit bot in ma iwinyo radio Meg nywako kedwa, wa dwoko pwoc bene bot cobun ma moko omo kacel ki MTN teno kwot me cung kwedwa i wang cawa abic nyo kede cawa abicel. Pwoc bene madit cito bot GoTV pi culo pi yubwa me tekwaro. Tekwaro, Co waraga botwa i. Gukati kong kenyo. My Paka Paka Bundles ki i MTN. Bundles tye pi dano weng i My Paka Paka ma a ki i MTN. Di star acel not not star acel hash onyo ti ki My MTN app wek inong bundle ma rwatte ki bajeti. MTN Uganda jo ma ngiyo kor ticgi aye obedo Uganda Communications Commission kacel ki. Omo, lakwany cilo ma pe lone. Ye omo manyen ma kiloko kit ma nen kwede dok kwanyo cilo weng kadi bed ni itye ka lwoko bongo mapek nyo mayot bene. Iromo nongone i dukan nyo supamaket mo keken ma tye cok kwedi. My Paka Paka Bundles ki i MTN. Bundles tye pi dano weng i My Paka Paka ma a ki i MTN. Di star acel not not star acel hash onyo ti ki My MTN app wek inong bundle ma rwatte ki bajeti. MTN Uganda jo ma ngiyo kor ticgi aye obedo Uganda Communications Commission. President is in court, this time in South Korea, and how thousands of concentration camp inmates were marched to their deaths days before the liberation of Auschwitz 80 years ago. My mother was 5 years old when she saw the death marches of the Auschwitz inmates, and she remembers the clacking.